ne'ebé ita-nia Samdat Rai Hun Sen, Prezidente Senadu, nia mai ho objetivu iha ne'e atu hakarak reforsa tan. Sin, sin. Para ikus liu para atu hakarak ita bá tama iha ASEAN, sai hanesan membru permanente. Sin. Antes nia atu sai ba, atuál ita sai hanesan observadór, tanba ne'e esforsu maka'as. Hotu-hotu líder países ASEAN, hotu-hotu apoiu ita. Mas ida hanesan Kamboja, ida entre país ida apoiu ita liu ne'e, Kamboja ne'e, ne'e másimu liu. Nia másimu liu. Nia másimu liu, nia esforsu halo hotu-hotu. Esforsu hotu-hotu. Tantu uluk, iha esperiénsia ita haree ba kotuk iha 2022. To'o mai ita mai hetan be status hanesan observer ne'e deklara iha Phnom Penh. Iha Kamboja, tanba, sin, ita-nia aplikasaun ita hatama iha 2011, ita hein to'o tinan 11, bainhira Kamboja hetan sai hanesan prezidénsia lidera ASEAN, tantu ho nia prezidénsia ida-ne'e, nia konsege konvense Singapura, Malaysia, ho belun sira seluk, países membru ASEAN ne'e, depois konsege deklara iha ne'ebá, admite ita hanesan 11 países ASEAN status hanesan observer. Observadór, sin. Tempu ne'ebá Kamboja hakarak diretamente sai full member. Mas tanba ita país membru balu ne'ebé ke ladún aseita, sin, la aseita. Sin, sin. Tantu sira iha diverjénsia iha ne'e, entaun nia mai ho, entaun mas ita tenke deklara iha ne'e, ho uza nia lideransa, tanba nia mós mai senior iha rejiaun ASEAN ne'e, señór Prezidente Senadu ne'e, nia mós hanesan líder ida ne'ebé ke hanesan konsidera hanesan senior, the most senior leader, tanba nia 38 anos hanesan primeiru-ministru. I ema nunka hatún nia. Nia bele líder ida ne'ebé ke lori pás, líder ida ne'ebé ke lori rekonsiliasaun mai iha Kamboja, i la'ós iha Kamboja de'it, nia tenta mós nafatin atu halebar domin ne'e pás ne'e ba Myanmar, iha rai sira seluk nia ko'alia pás ne'e di'ak tanba sira sai ezemplu ida tanba Kamboja pás i ekonomia sa'e.